Amakuru reka tuyakomereze mu karere ka Nyaruguru. Umugabo urakekwaho gusambanya umwana w'imyaka 10 mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Kibeho. Umugabo w'imyaka 55 yatawe muri yombi akekwaho gusambanya umwana w'imyaka 10 w'umukobwa. Ibi byabaye tariki 12 Mata umwaka wa 2025 bibera mu mudugudu wa Munenge mu kagari ka Manda mu murenge wa Kibeho mu karere ka Nyaruguru. Amakuru yandi ndaza kuyakomereza mu karere ka Musanze aho umugore yishe umugabo we amutemye nawe agahita ahitamo kwiyahura. Icyabiteye cyamenyekanye cyatumye uyu mugore yiyahura ndetse amaze no kwica umugabo we. Ngo ikaze rero kuri Kidasamura Movie ukande subscribe kandi konza yazajya bigufasha kubona amakuru yacu ya buri munsi dukomeza kugenda tugukorera. Umugabo urakekwaho gusambanya umwana w'imyaka 10 mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Kibeho. Umugabo w'imyaka 55 yatawe muri yombi akekwaho gusambanya umwana w'umukobwa w'imyaka 10. Ibi byabaye tariki 12 Mata 2025 bibera mu mudugudu wa Munenge mu kagari ka Manda mu murenge wa Kibeho mu karere ka Nyaruguru. Ukekaho yabanje kwihisha ubutabera aza gufatwa mu gicuku ahagana saa 5 z'ijoro mu gace aho icyo cyaha cyabereye. Abatuye muri kara gace babwiye igitangazamakuru cy'umuseke nimo nakesha amakuru ko uriya mugabo asanzwe agenda kwa nyirakuru uriya mwana. Kariya gace babwiye igitangazamakuru ko uriya mugabo asanzwe agenda iwabo kwa nyina kuri uriya mwana. Ati yaje asanga uyu mwana iwabo akamushuka akamubwira ngo ajye gutashya inkwi mu ishyamba. Icyo gihe ngo umwana yagiyeyo uriya mugabo aramukurikira ahita yongera kumushuka amujyana mu gihuru awundi aramusambanya. Abaturage bakomeza bavuga ko ngo nyina uriya mwana ari guhita hafi aho yumvishije hafi aho ngaho ari kubera ayo mahano yumvishije umwana ari kurira uwo mugabo amubonye ariruka amaze umwana avuga ko uko byamugendekeye ko yari ari gusambanywa. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru Dr Murwanashyaka Emmanuel yabwiye igitangazamakuru umuseke ko uriya ukekwaho yamaze gutabwa muri yombi akaba afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kibeho mu karere ka Nyaruguru. Ni mu gihe umwana yahise ajyanwa kwa muganga. Umugore yatewe n'abantu baramukubita bashaka no kumusambanya. Muri karere ka Kamonyi Nyarubaka polisi ivuga ko yataye muri yombi abantu 4 barakekwaho gukubita no gukomeretsa umubyeyi w'imyaka 49 witwa Valentine. Iyo nkuru y'ihohoterwa rya Valentine w'imyaka 49 yiriwe icicikana ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino zigiye zitandukanye. Valentine urwariye ku kigo nderabuzima nyuma yo guterwa nijoro n'abantu atazi bakamwambura ubusa bakamujyana ku gasozi kumusambanya ngo abyanze baramukomeretsa. Uyu mugore avuga ko yashatse gukingura urugi yumva abantu bamukubise ikintu mu mutwe. Ati bankubise ubuhiri mu mutwe bashaka kunsambanya ku gahato banyambika ubusa mbahakaniye barampondagura bambaza niba nta mafaranga mfite. Uyu mubyeyi yababwiye ko afite amafaranga 10,000 bajya mu nzu kuyafata. Bahageze ngo batwara matera. Yavuze ko bamutwaye amatungo ye arimo n'ingurube bayabagira inyuma y'urugo rwiwe. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo SP Emmanuel Haberemye yabwiye igitangazamakuru umuseke nimo nakesha amakuru ko ubuyobozi bwa nabi bukimara kuba uwakoze iperereza bakozwe iperereza bafata abagabo 4 bakekwaho gukomeretsa no kwiba imitungo n'amatungo n'ibikoresho byo mu nzu by'uyu mubyeyi. Ati uyu munsi polisi yafashe abantu 4 bakekwaho gukomeretsa Valentina. Iperereza rirakomeje. Abafashwe bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Musambira kugira ngo bakurikiranwe n'ubutabera. SP Emmanuel avuga ko nta na rimwe polisi zihanganira ubugizi bwa nabi nk'ubu ngubu avuga ko uwabigizemo uruhare wese agomba